Mba'éichapa maitei horyvéva opavavetévape ko ára porãitépe ñañembyaty táva Delira-pe jahechakuaa hag̃ua Edelira ha María Auxiliadora peguávape. Tembikuaajára Ramón Ayala Colmán, Ateneo de Lengua y Cultura Guarani motenondehára mokõivéva távape, Edelira ha María Auxiliadora, avei mbo'eharakuéra nendive omba'apóva oĩva ko árape, oĩva ko'ápe sãmbyhyhára mbo'ehaopegua, directores, directoras de instituciones educativas, karai amandajehára, amandajehára he'ise concejal, amandaje he'ise asamblea, ha hára he'ise pe oĩva pe amandajépe. Upéicharamo aguyjevetémante oremoirũ rehe ko árape. Opavavete pemohu'ã ha pe peiméva mbo'esyry kuaa'ypy, curso básico, Mbo'ekuaahára, licenciados, licenciada guaraníme, avei jaguereko ko'ápe mbo'erekokuaahára, magíster en lengua y cultura guarani. Avei pende rogaygua, ahecha ko'ápe heta karai, heta kuñakarai, katuete oime'arã ko'ápe pende ru, pende sy, oime'arã katuete omendáva, pene ñemoñare oĩ avei ko'ápe, opavavetépe ambojo'ápe maitei horyvéva. Oúva chendive, ko'ápe tembikuaajára María Antonia Rojas, ha'e oñangareko Ateneo rembiapo Ka'asapápe, avei oĩ ijyke rehe mbo'ehára tembikuaajára Porfiria Orrego Invernizzi, oñangarekóva Ateneo rembiapo Paraguarípe, ha avei che moirũ che rembireko mbo'ehára guarani avei, Sabina Núñez. Péicharamo ko'ápe pe mba'e porãvéva jajapo angetete ñamog̃uahẽvo Ñane irũnguérape pe mba'e hetaite oiko'akue hapykuéri hikuái ikatu hag̃uáicha ohupyty, ha'éva hína pe mba'e tuichavéva guarani oñeme'ẽva ha ikatúta upéi oipe'a peẽme pe okẽ peike hag̃ua pembo'e ha pembo'évo pemba'apo avei. Hetaiterei mbo'ehára, hetaiterei mbo'ekuaahára ha mbo'e rekokuaahára oĩma mokõive távape, Edelira ha María Auxiliadora-pe. He'i haguéicha mbo'ehára Ramón Ayala, aremíma ko'ápe oñepyrũ hague Ateneo rembiapo ha ha'e ou ha upe guive pe tembiapo ndosói. Heta ñande rapicha ha pe oñemoarandu va'ekue pe Mbo'esyry kuaa'ypy pe kuatia'atã curso básico rehegua rehe oñepyrũmakuri ombo'e. Ha japapátaramo, jahekátaramo ko'ag̃aite peve, jajuhúta ko Edelira, María Auxiliadora ha ijerére oĩva táva, hetaiterei Ateneo peguare oñemoarandúva ombo'e oparupiete. Péva mba'e tuichavéva ore rohecharamóva romomba'eguasúva. Jahechávo pe tembiapo oñemoñepyrũ va'ekue, ko'ág̃a ome'ẽ hi'a ha pe mba'e iporãvéva péa rupive heta ñande rapicha omba'apo ha ohupyty pe oikotevẽva oikove hag̃ua. Pe mba'e jahekáva akóintengo peteĩ tenda ikatutahápe ñamba'apo ha péa pe tembiapo rupi ikatu hag̃ua jahupyty jahupytyséva, kóa rupive péa pe mba'e jahupyty. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani peve pehechaháicha he'i irundypa ary, cuarenta años, omboty ko 2025-pe. Aremíma oñepyrũ hague Ateneo rembiapo ha ndosói ára ha ára imbareteve, ahese peẽme ko'ápe pejoajuháicha mokõi táva, María Auxiliadora de Lira, de Lira María Auxiliadora, ko pyhareve ag̃aite roiméma arã Jovenao-pe, upéi rohasáta Encarnación-pe ha upéi Coronel Bogado-pe. Ore kuehe guive roikundaha ko'árupi roñepyrũkuri Ciudad del Este, Santa Rita, Hernandarias, Presidente Franco, ha kuehe ka'aruete hemete pyharéma roimékuri Natalio-pe. Ko'ág̃a roñepyrũ penendive ha ko'águi rohasáta ambue távape. Péva peikuaa hag̃uánte ndaha'eiha Edelira ha María Auxiliadora año, ha pe añoite pe añomi peiméva Guarani rayhuhára apytépe. Heta ñande rapicha sa távape, cien regionales oguereko Ateneo. Péva he'ise hína cien distritos, cien municipios Ateneo omba'apoha. Ko'ápe ojejapo ko árape penendive ha upéi hemby ojejapo hag̃ua Misiones, Ñe'ẽmbuku, amo yvate gotyo Concepción ha Amambay, umi rupi rohóta avei ikatu hag̃uáicha koichagua aty rupi avei romog̃uahẽ pe mba'eguasuete opavave omohu'ãvape ha heseve ore vy'apavẽ. Ápe ame'ẽse upéicharamo Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape che vy'apavẽ peteĩteĩvape ha opavavetévape omohu'ãvape, mbo'esyry kuaaypy, mbo'ekuaahára ha mbo'erekokuaahára. Ha upévare ajerurese peẽme g̃uarã peteĩ jepopete hatã porã. Ko árape ñamboapy pe pehecha oje'i pe ambohasáva pe ñakã'arigua pe ha'ekuéra oreko hague ijasu oty, ambohasávo pe ijakatúa oty, péva he'ise hína oikómaha chuguikuéra pe hetaitéma ohekáva, hetaitéma oikóva hapykuéri. Ha'éva hína mbo'ekuaahára amo ñane irũ mbo'erekokuaahára. Péicharamo avei ajeurese peteĩ jepopete hatã porã pende rogaygua-pe. Ja tekotevẽ jajapo. Peikuaaháicha peẽ heta jeýpe ñañemoaranduhápe, pe tape sapy'ánte ipohýi ñandehegui, sapy'ánte oĩ ñanembopy'aguapy, sapy'ánte ñanembovy'áva, sapy'ánte katu nañañeñandu porãi, jahasa asy, heta mba'e oike pe ñane akãme ha péicha jave umi ñande rogaygua ñanemongu'e jey. He'i ñandéve, Epáyke, epu'ãke, terehóke, emohu'ãke ne ñemoarandu. Ha upévape ko árape jahecháva oĩ jaikuaaháicha opyta va'ekue tape rehe. Ha oĩ peẽichagua ipy'aguasúva, ikatupyrýva, og̃uahẽva hu'ãme, peg̃uahẽ hu'ãme, ha pévape ore romomba'eguasúva Ateneo-pe. Ára ha ára ñapu'ãvo, ñamoinge ñane akãme ikatuha jajapo heta mba'e. Ha umi oguerekóva iñakãme pe mba'e pe kerayvoty, pe ojaposéva ha pe omoañetéva pe ojaposéva, péva ndaha'éi ohasareíva pe ára. Oĩ heta sapy'ánte opu'ãva ha ndoikuaáiva mba'épa ojapóta hekovére. Ha péape ápe peẽ pejapóva peikuaa porã, peñemoarandu, pehasa heta mba'e iporã ha ivaíva, jepémo upéicha ko'ág̃a opa ha peguereko pe kerayvoty ha péa pe kerayvoty omoañete. Heta vy'apavẽ jo'a jo'a peẽme ha ha'esénte peẽme oĩha ñane retãme hetave oñe'ẽva guaraníme. 70 por ciento rasami ñaiméva ñañe'ẽ guaraníme. Ja ohechaka ñande ndaha'eiha vyrorei, oĩha heta mitã, heta mitãrusu oikotevẽtava hína penderehe pembohasa hag̃ua chupekuéra pe arandu, pe mba'ekuaa. Castellano-pe nañag̃uahẽi. Castellano-pe jajapóramo, jahecha umi mitãmimi hovasy, ijurujái, omaña mombyry, omaña kyhyje. Ág̃a ñañe'ẽvo guaraníme, ha'ekuéra oñeñandu porã, oñeñandu porã, ipy'arory ha hesakã chupekuéra umi mba'e ñambohasáva. Pearã ñande ñaime ñamyesakã hag̃ua chupekuéra ha ñanohẽ hag̃ua chupekuéra pe tape hesakãva rehe, pe tape porã rehe. Ha pe jajapóramo ñande ñamosãso chupekuéra, ñamondoho pe sã ha ñamosãso chupekuéra ijehegui okakuaa hag̃ua. Péape jaheka opavavéva. Ndaipóri mba'e tuichavéva ko yvy ape ári ko pe tekosãsógui. Ikatu ñanemboriahu'apĩ taha'e ha'eháicha ág̃a ñande rekópe ñanesãsóramo, péa ndaijojahái, péa ndaipóri pirapire ikatútava ohepyme'ẽ. Pe tekosãso pe mba'e tuichavéva. Ha mba'éichapa jahupyty pe ñemoarandu rupi. Ha upévare ombojo'a peẽme, jaipurúke pe guarani jaikoha rupi, ani jakyhyje, ani ñatĩ, ha oĩ sapy'ánte he'íva che nañe'ẽporãi ha nañe'ẽséi ha castellano nañeñe'ẽporãi avei. Mbovy piko oĩ oñe'ẽ vaipa ha castellano ha ndokyhyjéi upévare, notĩri upévagui. Castellano ñambojopara ñande. Heta jeýpe jaikohágui ñamyenyhẽ guaranígui pe castellano. Ndajahechakuaáinte, térã ndajahechakuaaséi. Ág̃a oñemoingéma ñane akãme péa ivaiha guaraníme. Ha nahániri, ñañe'ẽ mokõivévape. Upévarekena pejerovu, pejepytaso mbarete porã ha peje oimeraẽva taha'e ha'évape peẽ ha opavave ñañeméva ko ñane retãme ñañe'ẽha guaraníme. Ikatúta avei peho ambue tetãme, ápe nomombyrýiva, Argentina-pe jaháramo jajuhúta guarani oñembo'eha upépe, Universidad Nacional de Misiones, ápe Posadas-pe, Universidad Nacional del Nordeste, Corrientes-pe, Universidad Nacional de Formosa, Formosa-pe, Universidad Nacional de Jujuy, Jujuy-pe, Brasil-pe, ha pe jahasávante avei ko oĩ UNILA, Universidad de la Integración Latinoamericana, pépe oñembo'e guarani, oñembo'e San Pablo-pe, USP he'íva chupekuéra Universidad de San Pablo, oñembo'e Dourados-pe, umípe oñembo'e guarani ñe'ẽ. Ha vyrorei rire avave nombo'emo'ãikuri pe ambue tetãme, iporãgui, ikatégui, iñarandúgui, upévante upéva rehe pe guarani oñembo'e ambue tetãme. Jaháramo Estados Unidos-pe jajuhúta oñembo'eha, jaháramo mombyryve, España, Francia, Alemania, Italia umírupi oĩ heta ñande rapicha ombo'éva guarani. Ha oĩ paraguayo ha paraguayo ñemoñare avei umírupi. Ha ñaimo'ã ku ñasẽvo ko ñane retãgui pépe pe techaga'u ñanemo'ag̃uive pe guaranígui. Che heta tapicha aikuaa oho va'ekue ambue tetãme ha ohóvo pépe oñepyrũ oñandu pe pore'ỹ ha pe oheka raẽtevéva pe guarani ñe'ẽ ha oheka mávdipa ikatúta oñe'ẽ guaraníme. Péa ha'e pe ñande rapo, ñande ha'e hína pe guarani. Guarani'ỹ rehe ñande ndaha'éi mba'eve ko ñane retãme. Pe omoañetéva pe ñande reko Paraguái pe ñe'ẽ guarani. Guarani ha Paraguái oho ojopógui, peteĩnte mokõivéva. Upéva rehe iporã ára ha ára jahecharamo ha jaipuru ha ñamombareteve ko ñane retãme. Ipahaitépe, pehecha ko árape mba'éichapa Ateneo de Lengua y Cultura Guarani omomba'eguasu, ohecharamo, ohechakuaa ha pe jareko kuimba'e kuña tata mboguehára, bombero, bombera. Che ajeruresévy ichupekuéra g̃uarã peteĩ jepopete mbareteve. Oimeraẽ mba'e ojehúva naiporãiva, ndaha'éi katuete tata ha ñahenóima chupekuéra, ha ha'ekuéra oĩ upépe. Pirapyre'ỹ rehe ha ojerure'ỹ rehe mba'eve. Ko'ãva ha'e tapicha joheipyre techapyrã opavavetévape g̃uarã. Upévare peẽme g̃uarã heta vy'apavẽ aguyjevete pe tembiapo porãite pejapóvare ñane retã ha ápe taha'e ha'ehápe. Muchísimas gracias a los bomberos, a las bomberas por el trabajo incansable que están haciendo. En el Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní nosotros apreciamos, valoramos y en cada una de nuestras colaciones de este año estamos invitando a los bomberos y a las bomberas, no importa cuál sea el color que tengan, invitarles a recibir este reconocimiento del Ateneo. Hoy lo hicimos acá con ustedes, nos sentimos profundamente honrados por la presencia de ustedes. Son un orgullo para el país y son un orgullo también para el Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Muchas gracias y muchas felicidades. Bueno, pe ipahaitépe ambojo'a peẽme vy'apavẽ, aipota jahasa porãite ko ára, heta vy'apavẽ pende rogayguápe avei, ápe pehecháma mba'éichapa ipoty hi'a pe mba'e guasuete ojapóva pende rogaygua, oguerekóma pe hetaite oha'arõ va'ekue. Vy'apavẽ opavavetévape aguyjevete che rendu haguépe.